Nii, tere kõigile! Ma loodan, et ma olen praegu kuulda. Panin muusika kinni, sest kell on 8 ja meil on aeg alustada. Ja kes mind ei kuule, siis võite chatis märku anda, et vaatame teie heliseaded üle. Nii, tundub, et vist praegu on kõik korras. Ja täna toimub meil siis eelviimane veebiseminar sellel õppeaastal, et üks väga põnev on veel tulemas järgmisel nädalal, aga sellest võib-olla natukene selle veebiseminari lõpus. Ja tänane veebiseminar on nüüd traditsiooniline koolielu töövahendite juhendite kohta, need, mis on maikuuses lisandunud ja lisaks minule on täna siin ka Eevi Tarro, kes räägib ka. Nii, Eevi, oled sa olemas? Ja, tere kõigile! Nii, ja Eevi on nüüd mikrofon oli väga hea, nii et nüüd sa ei pea üldse pabistama, mikrofoni proov on sul tehtud. Et Eevi on siis Võrust ja tema räägib ühest vahendist siis lähemalt, et ta oli nõus siis tutvustama oma kogemust ja see on alati väga tore, kui siis õpetajad tulevad ja löövad ise kampa, sest tegelikult ju need koolielu juhendid jõuavad sinna just tänu kõigile teile. Ja reeglid on samasugused nagu ikka, et mikrofoni õigus on minul ja Eevil. Selleks, et nüüd mitte segada, ma võib-olla praegu panengi niimoodi ära, et ainult minul on mikrofon, Eevi ka praegu rääkida ei saa, aga pärast ma annan talle sõna. Ja teie võimalus siis küsida ja kõike muud teha on siis see chatiruum siin paremal pool. Aga alustame. Et kõigepealt nüüd need vahendid, ma arvan, et päris paljud on teist koolilus juba käinud vaatamas, millest täna juttu on siis Zondl, millega saab teha selliseid mänge ja mängulisi teste ja Zondli autor on meil siin ka täna olemas. Ma ei tea, võib-olla Aimi saadad isegi ise sellest rääkida. Siis on NGA Kids Art Zone ja ABCA Animate, mis on siis sellised vahendid, mis sobivad hästi algklassidele. Siis tuleb juttu Lucid Pressist, millega saab kujundada nüüd väga erinevaid asju, küll igasuguseid voldikuid ja plakateid, nii veebipõhiseid kui ka siis neid, mida välja printida. Siis üks hästi tore lihtne vahend Today's Meet, mis võimaldab vestlusruume teha. Ja Eevile jääb lõpus siis sõna Learning Appsist rääkimiseks ja kuigi me oleme Learning Appsist ju niivõrd palju juba rääkinud, siis keskkond on selline, et seal on alati midagi leida ja avastada, nii et see kord siis ka natukene põnevust, et mis on siis see, millest te varem ei teadnud. Aga lähme siis uuesti veel kord ka koolielu juurde, et koolielu portaal on siis need kõik, kus need töövahendite juhendid on üleval, nii et kui kellelgi tekib pärast huvi, siis saab sinna vaatama ja uurima minna. Nii, aga ma võtan esimese vahendi ja esimene on nüüd selline tore keskkond, mille nimi on Zondl ja võimaldab see siis luua selliseid õppemänge, võimaldab neid siis ise luua või sealt keskkonnast leida. Seal on praegu kaks erinevat profiili, õpetaja ja õpilane ja siis neil on ka vist plaanis luua sinna juurde ka lapsevanem, et praegu see veel valmis ei ole. Siis on seal ka selline klasside loomise võimalus, mis annab siis õpetajale ülevaate sellest, et kuidas siis, noh, ütleme, õpilastel läheb. Ja mis on nüüd selle vahendi juures hea on see, et on olemas ka rakendused nutivahenditele, et saab iPadile selle laadida ja Androidile laadida ja siis on jälle õpilastel natukene kergem. Ja kui Aimi siin meil nüüd on, ma vaatan, kas ta oli meil siin täiesti olemas, siis ta võib kohe kommenteerida ja öelda, mida ta sellest vahendist arvab, et noh, nüüd räägin mina oma kogemustest ja katsetustest, sest kui Aimi selle vahendi üles pani, siis mul tekis kohe suur huvi. Ma panin siia alla nüüd ka selle põhimõtte, et kuidas see asi siis käib.
et kui ma olen nüüd testi loonud, ma saan siia siis panna selliseid asju, nagu siis on noh, mingisugune valik vastustega küsimus või õige või vale, siis kui ma olen sellele küsimusele õigesti vastanud, siis mul, mind nagu premeeritakse mingisuguse kommiga või midagi, see tähendab, et ma saan mängida. Ja, aga nüüd, et asja ei oleks ikkagi nii lihtne, siis kõigepealt, et ma üldse mängida saaksin, siis kui te vaatate nüüd seda teist pilti siin, kõigepealt ma pean nagu arvama ära, et millise, noh, antud momentis, millise põõsa taga on mäng. Ja võt, mina sain umbes vist aru niimoodi, et ühe taga ei ole ja kahe taga on. Nii et kui ma näiteks vajutan nüüd vale põõsa peale ja seal mängu ei ole, siis juhitakse mind küsimuste juurde tagasi ja ma pean veel vastama. Ja kui ma olen ära vastanud siis, ja õigesti vastanud, siis jälle lähen põõsaste juurde, valin põõsa ja kui mul siis peab, no antud momentil mul on siin siis vedanud, ilmus siia siis mingi linnuke või seal tulevad igasuguseid erinevaid loomi asju, mis ütlevad, et oh, väga hea, siin see mäng ongi ja siis juhitakse mind mängima. Ja tegelikult neid mänge võivad nüüd õpilased ise valida, et missuguseid nad mängida tahavad ja võt... Minu jaoks olid need mängud sellised, et noh, nad lõppesid, et ma vaevalt, siin mängus oli midagi nooleklahvidega pidi tegema, ma vaevalt suutsin nooleklahve pudutada, kui mind oli juba sealt mängust, noh, juba ma kukkusin sealt kuskilt valest kohast alla ja nii edasi. Nii et need mängud on sellised, noh, tüüpilised sellist näpuosavust nõudvad mängud, mis nähtavasti õpilastele väga sobivad, aga võibolla siis õpetajad nii osavad ei ole. Ma ei tea, Aimi, kas sa võid siin kommenteerida? Ja no Liina Liis siin kommenteerib, et tema on mänginud ja mõnikord töötavad ja mõnikord ei tööta. Nii et Aimi, täiesti sa võid julgelt kirjutada ja kui tahad, ma võin sulle mingil hetkel ka siin sõna anda. Aga et oleks ikkagi selline võimalus ka natukene katsetada. Aha, näete, Aimi kirjutabki, et iga mäng tegelikult ei olegi hea olnud. Siis ma mõtlesin, et vaatame, kuidas see asi välja näeb. Ja ma tegin nüüd ühe klassi ja nüüd on teil tegelikult kaks võimalust. Võimalus on proovida ilma klassita mängida ja võimalus on siis luua endale klass. Et nüüd see ülemine link siin viib teid ühele lehele, kus on võimalik seda mängu mängida, kui te valite kollase nupu, et play 5 sample questions. Nii, ma panen selle linki teile siia chatti ka. Nii, aga teine variant on siis, et kui te lähete Zondli lehele, ma nüüd katsetan selle, võtan ekraani jagamise korra ette, vaatame, kuidas meil tuleb see kord. Et ma saan teile näidata, kuhu minna. See on meil nüüd selline alati kõige valusam teema, kas õnnestub või ei õnnestu. No nii, õnnestus. Et... Kui ma nüüd lähen kooliellu ja võtan siis selle aadressi sondl.com ja võt, kui te nüüd hakkate klõpsama sellel nupule tühine Join for free ja kui te praegu valite, et te olete õpilane, I'm a student, siis selleks, et nüüd saada õpilaseks, selleks te peate panema lihtsalt endal siis kasutaja nime, kaks korda salasõna ja nüüd klassi koodi. Ja võt, see klassi kood on nüüd siin. Mis siia on antud siis 30, 35, 3, 69, 53 ja 2. Nii et, no, et õpilaste jaoks on see liitumine klassiga nagu, no, väga mugav, et mitte midagi keerulist seal ei ole. Nii et te võite nüüd siis nüüd otsustada, et kumma valiku kasuks te nüüd otsustate, et kas te ühinete õpilasena selle klassi koodiga või siis proovite selle ülemise linkiga, kus on võimalik siis mängida siis lihtsalt, et te saate selle kogemuse kätte play 5 sample questions, kui ma sinna klõpsan, siis ma saan mängida ja teile siis juba, noh, ütleme siis, et ärge vinge paanikasse, et tegemist on ühe eesti keele testiga, mis on siis mõeldud altklassidele. Nii et ma arvan, et te peaksite väga ilusti hakkama saama. Nii et kui mina võtan siin, minul tuli lahti, et sõnas kaasik on täisääliku ühend. Nii, no ma ütlen, et ei ole. Ja nüüd palutakse, et ma vaataks kohe põõsa taga, kas seal keegi on. Oh yeah, let's do some flying.
Use your arrow keys to guide the lander onto the landing pad. No ja mulle öeldakse, et ma pean siis nende nooleklahvidega maanduma sellele maandumisrajale, aga nii kui ma... Ja juba ma purunesin. Nii et no, et visati välja. Ja siis antakse mulle järgmine küsimus, millele ma saan vastata. Kui ma siis vastan valesti, siis ma saan vastata veel kord ja jälle kord, järjekordselt suunatakse mind siis sinna põõsada. Nii, nüüd küsimus teile. Võite siia chatti kirjutada, et kumma variandi te praegu nüüd valisite. Kas te proovisite seda linki või läksite ja tegite ennast õpilaseks ja olete klassi koodiga sees? Sest et ma kohe lähen ka sinna Zondli keskkonda ja näitan, milline ta sealt seestpoolt siis õpetajana välja näeb. Aga siis on tore teada, et kas keegi läks sinna midagi ka proovima. Nii. Kõik vist asusid nii hoolega mängima, et nii, Kaja läks sisse selle klassikoodiga, õnnestus kõik ja siis on mul teile pandud sinna, eks ole ülesanne. Mm-hmm. Nii, Eevi katsetab linkiga. Muide, no seda tüüpi nagu siis nagu see mäng on üles ehitatud, et ma olen kunagi varem ka näinud seda tüüpi ülesehitusega mänge ja huvitaval kombel, et nad õpilastele nagu väga meeldivad, sest ta on sellisel lihtsal põhimõttel, et ma mängin ja siis ma saan siis sellest nagu siis mingisuguse preemia ja noh, mäng on ju väga hea preemia. Nii, aga ma olen nüüd login sisse ja näitan, et kuidas see õpetaja köögipool siin välja näeb ja siis vaatame, kuidas teil siin täna on läinud, need, kes õpilasena sisse on läinud. Nii. Et võimalusi on siin siis terve hulk. Et minul on siin, kui ma nüüd siis sisse logisin, siis siin noh, üleval on nupud. Üks asi, et see search for topics tähendab, et ma võin otsida väga erinevaid teste, mis on juba valmis tehtud. Ma saan nagu teste omasid siin katsetada. Et noh, mina paningi otsingusse eile eesti keel. Ja siis leidsin terve hulga siis erinevaid asju välja. Ja kui ma siis klõpsan selle plussikese peal, mis siin on, siis on mul võimalik vaadata preview, et ma saan neid küsimusi vaadata, et kas nad mulle siis sobivad. Mul on tunne, et siin on ka väga palju laste tehtud mänge, sest et on neid, kus võibolla on ka vigu sees. Siis ma saan seda toimetada, ma saan ta kopeerida ise endale ja võt siis set topic to students, et ma võin selle siis ka õpilastele esitada ja kui ma selle peale klõpsasin, siis antakse mulle minu klassid. Et mul on siin praegu kolm klassi, siis teie olite see koolielu klass, ma panen siia, et annan teile selle siis mängimiseks ja et te saaksite harjutada. Nii siin on võimalik siis ka ainult see testina anda. Seda isegi mina ei ole sellisel viisil katsetanud, ma ei tea, kas Aimi on. Ja nüüd, kui siis ma... Lähen, valin siit siis My Students, tahan nüüd näha, kuidas teil läks, võtan selle gradebooki lahti. Nii, siis ma pean ka valima siit klassi. Nii, vaatame, kas keegi on teist mänginud koolielu. No näete, siin on täiesti olemas juba kolm õpilast, Kajakas ja katsetaja ja Svetlana. Ja siis on näha väga ilusti siis protsentuaalselt, et kuidas see mängimine on läinud. Et kui ma nüüd võtan oma teise klassi, millega ma olen katsetanud veel kevadel, väga vähe jäi aega, siis siin on näha nüüd, et siin on, et missuguseid mänge on mängitud ja nii edasi, nii et, no, et ka kuidas on nagu läinud. Nii et see selline, ütleme siis, selline tagasi side kõigele sellele ja ma näen, mis toimub, et see on nagu väga hea ja on võimalik siis ka Excelisse endale saada, nii et, no, et see pool mulle nagu väga meeldis. Ja ütleme siis ise sellise mängu tegemine, see on lihtne, ma lihtsalt klõpsan create topic, panen talle siis lihtsalt nime. Nii, no, siis panen continue ja siis ma hakkan lihtsalt neid küsimusi siia lisama. Ja küsimuste variantid siis noh, enamasti pannaksegi, et on siis mitmik valik, õige vale. Ja no siis on võimalik ka siis pilte sisse tuua, aga no siis ma pean ka piltidest valima, et no et see on ka põhimõtteliselt nagu mitmik valik. Nii et no et küsimuste tüüpi poole pealt nüüd see valik siin väga suur ei ole. Nii, loen nüüd teie kommentaare siin ja Aimi ka kirjutab.
et see mäng Kaimil ka ei õnnestu, see lendamine, aga et tuleks siis valida kalakeste mäng. Ja õpilane ja saabki mängu ise valida. Nii et, no, et mina isegi oma õpilastele andsin nagu sellise ülesande, et olge head, et valige selliseid mänge siis, et, no, et mis siis teile meeldivad. Aga ütleme, et nad katsetasid seda, siis nad isegi minu käest esialgu ei küsinud mitte nii palju seda, et kuidas mingisugusele küsimusele vastata, vaid nad küsisid pigem seda, et kuidas mingit mängu mängida. Nii et tegelikult ka kuues klass jäi sellega hätta. Ma ei tea, kuidas Aimi sinu kogemus on, kas sinu õpilased said kiiresti selle mängude mängimisega hakkama. Aga ma arvan, et siin on nagu see nagu paljude nende keskkondadega, et kui ma mingisuguse keskkonna võtan, siis alguses ongi see õppimise hetk. Ja siis, kui ma olen selle õppimisega nagu ühele poole jõudnud ja ma saan juba aru, kuidas ta toimetab, et, no, et siis ma saan nagu hakata tõesti sellisel viisil õppetöös kasutama, et sellest on ka kasu. Nii et minul on kindlasti plaan seda Zondli keskkondaga järgmisel aastal kasutada, ja vaadata, kuidas ta siis töötab. Ja esialgu ma olin väga õnnelik, kui ma nägin, et see Zondl peaks olema ka ühendatud Edmodo keskkonnaga, mida mina kasutan oma õppetöös, aga siis selgus, et Eestis ikkagi ei saa neid koos kasutada, et nähtavasti USA's on siis see side olemas. No nii, ja kuidas teile tundus? Saite eesti keele algklasside tasemel selgeks? Ja võt see true ja false, et mina ei leidnud, et seda saaks tõlkida, aga noh, et kui vaadata neid asju, kui palju siin on neid erinevaid igasuguseid menüüsid ja asju, siis ma ei kujuta ette, kas kusagilt saab. Aimi, kas sina oled äkki tõlkin, noh, kas või siis näiteks saksa keelde. Et siin on nüüd neid kiire sisestamine ja aha, ma saan kiirelt sisestada, võt seda ma ei olegi proovinud, siis ma saan isegi importida. Excelis. Ja ma valisin selle kõige lihtsama tee. Järjekorda muuta ja kõike muud. Nii, ma praegu siin ei näe. Nii. Ja Aimi ütleb, et ei saanud tõlkida. Ja. Nii. Et jah, tõesti tore ja mänguline. Ja üks asi just see, et laske ka lastel teha, sellepärast, et näiteks kui mina nüüd lähen siia Zondlisse, siis ma saan ka võtta siis my students topics, et mida on siis õpilased teinud. Et mina lasin ka õpilastel mänge teha, et ma näeksin siis ka neid, et, no, et läbi selle, kui õpilane ise peab hoopis mingi mängu tegema, ta õpib palju rohkem. Nii et siin on näha, kuidas siis Grete on teinud siin mingi artiklite mängu, kuue küsimusega lausa, nii et... Et, no, et see on ka alati võimalus, et siin on ka õpilastel võimalus siis teha ja mina võin siis pärast, kui ma selle võtan, siis ma saan seda jagada, vaatan üle ja ma saan jagada klassiga, nii et teised saavad siis ka neid asju mängida. Automaatselt, kas nad automaatselt nägid? No võt, ma olen olnud siin rohkem õpetaja vaates. Kas kui teil keegi katsetas võibolla siin õpilase vaates mängu tegemist, kas ta siis oli ka näha? Võt ei oska praegu sellele küsimusele vastata, võibolla Aimi oskab. Minu meelest ta on ikkagi niimoodi, et kui mina olen õpetaja, siis ma nagu annan või no ma esitan neile selle mängu. Ja võib eraldida. Et õpetajana on jah ilusti need asjad näha. Aga jah, et minu katsetus on siin 2 nädalat, millal ma sain katsetada, nii et ma arvan, et rohkem neid võimalusi selgub veel siin järgmisel aastal kindlasti. No nii, aga esimesed, nii nüüd me oleme ennast lahti mänginud, vaatame, mis siis veel edasi põnevad kooliellu tuli, et no, et Zondl on nüüd olemas, suvel saate olega mänge teha ja vaatame edasi. Ja kui tahate veel küsida, küsige, sest Aimi on ka siin, Aimi saab siis ka nendele sujuvalt vastata nendele küsimustele. Nüüd järgmised 2 juhendit on loonud Tuuli Koitjärv ja need on siis tegelikult Washingtoni rahvusgalerii veebilehel olevad sellised erinevad võimalused siis kunsti tegemiseks. Ja neid oli seal tõesti päris palju.
ja Tuuli on teinud siis just sellise merekollaaži või sellise merekollaaž animatsiooni kohta juhendi, kuidas seda teha. Ja ma vaatasin neid natukene seal veel niimoodi noh, laiemalt, et seal oli tõesti, et noh, et kas mingisuguste mustrite tegemiseks või siis mingi džungli maalimiseks või siis lausa mingi animatsiooni tegemiseks. Et võtan korra koolielust ka selle lahti ja näitan, et kuhu ta siis hästi sobituks, et noh, nii nagu Tuuli on öelnud, et just algklassidele, aga ma arvan, et ka kunstiõpetuse õpetajatele võib sellest täiesti kasu olla, sellepärast, et sellised muuseumite loodud asjad on enamasti väga tänuväärsed, et noh, et siin on näha, et noh, et abstraktne maal, ma kohe katsetasin seda ja siis on võimalik teha selliseid, noh, siin on muidugi, kuna on USA-ga tegemist, siis on noh, Ameerika sellise naivistide põhjal teha mingisuguseid maastiku asju ja või siis näiteks natüürmorte või dekoreerida 17. sajandi nukumaja, et noh, et need kõik nagu avavad ja mul on tunne, et nad sobivad erinevale vanuseastmele, et kollaažimasin, noh, seda ma ka vaatasin ja proovisin siin, et kuidas see asi käib. Ja siis siin lõpus veel on ka igasugused 3D, seda ma ei jõudnud vaadata ja mingisugused sellised liikuvad asjad ja noh, nii edasi, nii et kunstiõpetajal peaks siin olema päris palju tegemist ja algklassiõpetajal samamoodi. Nii. Aha, Eevi juba ütleb, et tema algklassiõpetaja proovis ja oli vaimustuses, nii et näete, et noh, et siis see tuleb lihtsalt õpetajatele anda, sest et Tuuli on tõesti väga rahulikult ja ilusti näidanud, kuidas see asi käib ja mina praegu ajapuuduses seda siin ei puuduta, et noh, et see jääb siis kodutööks, kes tahab selle kunstiga põhjalikumalt siis natukene tegeleda. Ja teine tore töövahend, mis ka Tuuli poolt siis üles sai, oli siis selline animeerimise vahend, animatsioonide loomine. Ja Tuuli oli ka just öelnud, et see sobib siis noorematele õpilastele ja võimaldab siis teha sellise, noh, ütleme siis animatsiooni kuni 100 kaadrist. Ja noh, siin on praegu mul näha, ma olen lõikepildi ka pannud, et noh, et siin üleval on mul siis jooksevad need kaadrid. Ja siis all on mul siin terve hulk igasuguseid tööriistu, et noh, et mida ma saan teha, kuhu ma saan panna, joonistada, pintsliga kirjutada, värve valida, igasuguseid pilte valida ja siis ma saan neid kaadreid siis hakata kohe niimoodi, kas siis näiteks noh, et dubleerin ja siis nii, siin on näha, et siin on kaks autot näha selle pärast, et noh, et see eelmine kaader on siis siin all näha, et kui ma nüüd paigutan, et ma näen, kuidas see asi liikus. Et noh, et jällegi selline tore vahend ja mis oli veel siis selle puhul päris huvitav, et selle valmisfilmi, et kui ma olin selle filmi ära teinud, siis ma saan selle endale arvutisse salvestada. Ja huvitaval kombel selle töövahendi juures on ka nii, et tal on olemas siis juba üks nutivahendile rakendus olemas, aga see on tasuline. Nii et noh, et siin siis praegu veebipõhiselt saab siis tasuta hakkama. Aga jälle, nii nagu on, et animatsioonist on ju juttu päris palju olnud ja noh, Eevi ka näiteks on animatsiooniga tegelenud, et ma ei tea, et kui toredaks sa seda vahendit hindad, aga teinekord on jälle nii, et õpilastele tasub ka tutvustada erinevaid vahendeid, sellepärast, et see arendab ka just nende sellist, noh, ütleme, IKT oskust, et kui ma mingi vahendiga, näiteks Monkey Jamiga, saan juba ime hästi animatsiooniga hakkama, anda midagi muud ja et ta vaatab, et kuidas seal see loogika töötab. Et ma olen just ise vaadanud seda, et õpilaste puhul on väga oluline arendada just seda poolt, et ta saaks aru, kuidas need asjad siis tegelikult töötavad. Nii, aga animatsiooni me ka täna ei tee. Võib-olla mõni teist juba siin läks proovima. Mina lähen praegu edasi ja räägin siis järgmisest töövahendist Lucid Press. Ja kõigepealt enne teile küsimus, et kui te peate tegema nii, Eevi ütleb eelmise kohta, et animatsiooni loogika tutvustamiseks hea. Et kui te peate koostama näiteks voldiku või mingisuguse sellise no, väikse kava kontserdile, et, no, et mida te oma koolis kasutate siis nende asjade koostamiseks? Et ma tean, et, no, et klassikaliselt on tavaliselt olnud siis see publisher, Microsoft Publisher, aga selle programmiga on paraku nii, et ega ta sellesse standardpaketti ei kuulu ja päris palju seda ei ole.
et see töövahend tuli nüüd puhtalt sellest, et meil oli koolis vaja koostada voldik. Ja ma küsisin ka kui haridustehnoloogide käest ka, et nii kui nägin, et millega nad koostavad, et selle tõttu mul ka teile küsimused, et kui te peaksite midagi sellist koostama, siis mida te aluseks võtaksite? Et äkki tuleb siin veel mingisugune hea idee järgmise töövahendi jaoks. Et tookord siis, nii vaatame kohe siin Kaja midagi vastas. Ja no võt, tasulised programmid ja võt, see on see, et, no, et kui me hakkame õpilastele õpetama, et siis ma pean leidma ikkagi mingisuguse tasuta variandi. Ja tookord oligi niimoodi, et kui me arutasime, et me seda voldikut tegema hakkame, valisime klassi välja, kes seda teeb, siis ma leidsin tegelikult kaks varianti. Üks variant on see, et ma kasutan ikkagi Microsoft Wordi, aga võtan sealt malli. Seal on olemas täiesti voldiku mall. Aga teine vahend, mida ma siis niimoodi pikalt veebis tuhnides leidsin ja katsetades vaatasin, et on kõige asjalikum, on LucidPress. Ja ma ei tea, kui paljud teist on seda vahendit proovinud või katsetanud. Koolielus on nüüd olemas selle kohta juhend. Ma lähen korra sinna keskkonda sisse ka ja natukene näitan, et kuidas ta töötab. Et minu jaoks oli see selline väga, väga no, üllatavalt lahe vahend, mis nagu tegi kõik selle ära, mida ma tahtsin ja natuke rohkemgi veel. Nii, nüüd vaatame, kas ma oma parooliga mäletan. Nii, sain sisse. Nii, küsimusi praegu ei ole. Nii, lähen korra sisse ja tagasi. Et siin on nüüd nagu minu töölaud ja siin on nüüd näha kõik need minu asjad, mida ma olen teinud. Ja kui ma tahan midagi uut teha, siis ma klõpsan nupule Create ja valin nüüd, kas tahan siis teha kausta või ma valin uue dokumendi. Ja võt, siin on nüüd siis näha, et kõik need, mis on premium, need on paraku tasulised, aga siin on ka päris palju tasuta asja. Tasuta asju. Ja võt, siin on nüüd nende mallide puhul on nagu kaks asja. For digital, see tähendab, et see on nagu digitaalseks vaatamiseks või et ta paistab ka väga ilus välja siis arvuti ekraani. Paraku need embedimise koodi asjad, need olid hiljem noh, ikkagi tasulised, aga see tähendab, et ma saan siia peale panna ka mingeid linke ja mingi asi viib teise, nii et, noh, et selline noh, interaktiivne plakat nagu. Ja siis mina valisin selle tookord siis for print, sest meil oli vaja tõesti välja printida ja ma arvan, et tegelikult sellise noh, väikese, et, noh, et ütleme mingi asja välja printimiseks kujundamine on noh, koolis väga oluline, et, noh, et seda peaks õpetama. Ja võt siis mul on samamoodi, et ma saan siin valida, premium asjad on tasulised, kõik ülejäänud on siis tasuta. Ja kui ma siit siis midagi välja valin, noh, ma võtan siit nüüd siis suvalise praegu mingi voldiku põhja. Siis ta annab mulle juba piltidega selle asja ette. Ja mul on siis võimalus hakata, ütleme, nii panen talle nime. Panen talle nüüd siis katse kolm. Huvitav, kas mul siin on, ma olen siin katsetanud päris palju. Nii, okei. Nii. Ja võt, siis on mul siin siis näha, et, no, et kui ma lähen nüüd selle pildi peale, mis mul see laeva pilt, siis, pilt siin on, siis ma saan ta ka ilusti noh, vajadusel ära kustutada. Kustutan ära, siis siin vasakul pool on siis kõik need minu tööriistad, siit ma saan, kui ma klõpsan selle image selle peale, siis ma saan võtta nüüd endal siis mingisuguse uue pildi, et noh, ma võtan praegu, mis ma olen üles laadinud, et ma pean siia need pildid üles laadima ja ma saan ta siis panna selle teise pildi asemele. Et, no, et õpilased kasutasid päris palju seda, et võtsid ka mingisuguse asja ette, hakkasid muutma. Või kui ma teksti tahan muuta, teen teksti peal topelt klõpsu ja kirjutan siis siia minu tekst. Ja kui siin vasakul pool on siis kõik need asjad, et teksti lisamine ja pildi lisamine ja siin saab veel lehekülgi juurde panna ja kujundeid ja Google Drive'iga seda ühendada, siis paremal pool võib teki mulle siis selline no, ütleme, võimalus neid asju märkida, et kas ma muudan mingit fonti või panen mingisugusele pildile mingi varju taustaks või noh, näete, et siin on päris palju neid asju, mida on võimalik teha, et suuruse muutmised, fondid, rea, need
vahet , kuidas need on tabelid , igasugused noh , ütleme kõik , mida hing ihaldab , on siin olemas , siis on siin mingid täitestiilid ja ma ei tea , paigutused ja nii edasi , nii et noh , et kuidas , kuidas need asjad on , et neid võimalusi on siin ikka , on siin päris , päris palju . nii , nihutan alla , näitan , et siin on see teine leht ka . ja mis mulle muidugi väga meeldis ja mida mina kohe ei avastanudki , oli see Xenup siin . ja selle avastasid muidugi kohe õpilased , see tähendab , et mul on võimalik seda siis jagada kellegagi ja teha koostööd . ja vot see oli nüüd lahe , et mulle meeldis vaadata seda , et kuidas õpilased võtsid selle voldiku ette ja hakkasid nagu koos siis , noh , nad olid isegi kõrvuti arvutide taga , aga et võta sina see , asenda sina see pilt ära ja nii edasi , nii et noh , et koostöös midagi sellist teha ka ja panna neid asju paika . ja kui mina lähen nüüd tagasi siia Back to Documents , siis mul on ka siin näha , et siin on olemas siis noh , need , mida mina olen siis siin katsetanud ja teinud , ja siis on minuga jagatud , et vot need on siis need , mis on minuga jagatud , et ühe tunni tööna ma näiteks lasin ka teha ühe inglise keeles ühe Austraalia-teemalise väikse plakati või voldiku . nii , see tuleb lahti , ma nüüd tulen vahepeal vaatan , kas on tekkinud küsimusi . praegu veel ei ole , te vist juba uurite , tegite endale konto sinna Lucid Pressi osad , jah ? nii , vaatame , kas ta laeb ära . et lasin siis teha tunnitööna väikse Austraalia kohta väikse sellise , noh , see on natuke jäänud pooleli , nad on pannud siia nüüd seda infot ja pildid siin taga . on nii ja naa , nad pole suutnud veel nii palju muud , no koala pildikene on siia pandud . nii et noh , et selliseid igasuguseid lahedaid ülesandeid saab anda ja nagu ma ütlesin , siis mulle meeldib väga see , et see on kindlasti mingisugune asi , millest õpilasel on kasu , no näiteks vanaema sünnipäeva jaoks mingisuguse laululehe kujundamine või midagi sellist , nii et noh , et õpilastele see asi meeldis . nii , kuidas ei , siin saab rohkem , mõlemad pooled saab kujundada ja voldiku puhul oligi nüüd niimoodi , et noh , et mis mulle meeldis , et kui ma selle voldiku ette võtan , siis ma näen nagu kohe loogiliselt ära ka , et kus on kus ja mis on mis , et noh , et siin on näha , et see on siis see nagu see gaas ja see on nüüd siis see tagumine pool ja see on nüüd siis , kui ma kerin siia allapoole , vot see on siis , mis jääb sisse . ja kui ma ta pärast nüüd endal siis võtan siit fail ja download as , siis ma saan ta laadida endal PDF-ina või siis pildifailidena . ja ta tulebki sellisel kujul , et mina võtsin ta PDF-ina , laadisin alla ja siis lihtsalt printerist printisin , et kõigepealt ühe poole ja siis teise poole . et ja oli A4 täitsa olemas . mul muidugi see kujundus pärast oli ikkagi natukene niimoodi , et ma pidin noh , kuna printer ka veel , ma pidin natuke servasid lõikama , et muidu ta ei jäänud päris see , mis ta pidi tulema . no vot , noh , siin on ta nüüd alla laetunud , tal on ikkagi kaks poolt . aga on võimalik ka teha täiesti niimoodi , et mitte siis ainult sellist voldikut , vaid ma võin ka täiesti kujundada raamatu , et siin , noh , et siin oli näha , et siin on mul võimalik ka , näete , add page , ma saan neid , nii nagu nemad on Austraalia kohta teinud , et ta kujundab ka näiteks sellise ilusa raamatu . nii , ja jah , just need A4 ja need olid kõik olemas , nii et noh , et mulle just meeldiski asja juures see , et temas on nii see digitaalne pool , mida ma isegi nii palju ei katsetanud , sest seal mulle tundus , et on seda tasulist asja rohkem , et ma paneks näiteks oma kodulehele , kujundaks kodulehele mingi laheda asja , kus oleks veel mingisugused lingid ja asjad sees . ja teine on siis just see väljaprintimisvõimalus , aga et noh , et praegusel hetkel mulle tundus , et seal on noh , neid võimalusi päris palju ja noh , annab teha . eriti noh , nüüd ütleme kunstiõpetajatele on ta selline tõsine maiuspala , aga ka kõigi teiste ainete puhul , et teinekord mingisuguse sellise info koondamiseks , et tõesti , et noh , et lasta sellist asja arvutis , kui mitte alati PowerPointi teha , vaid noh , paneme asjad mingisuguse sellise voldiku kujul kokku või siis mingisuguse väikse plakati või flaierina .
Nii, ja meediaõpetuses teevad, ütleb Kaja, nii et äkki siis nad juba kasutavad seda Lucid Pressi ka ja kui ei kasuta, siis tasuks neile tutvustada, sest et just see sinna oleks nüüd seda hädasti vaja. Vot ma ei tea, isegi äkki annab mingisuguse kooli ajalehe seal ju ilusti ära kujundada, et ma tean, kunagi ma otsisin ka keskkondi, kus sellist asja kujundada, et no et siin annaks ju ka seda peaaegu teha, et mugavalt ja noh, muidugi mis on, et noh, et mis on see suurepärane asi on see koostöö, et noh, et see oli selline iga õpetaja unistus, kuidas näha, kuidas kaks last niimoodi kaheksi nokitsevad kõrvuti arutavad. Ja siin on näha, et ahaa, nemad teevad seal veel ikka Wordis brošüüre. No vot, no Wordis on, see mall on olemas, aga nii nagu on, et no, et miks me peame kogu aeg ühte ja sama programmi kasutama, et me võime ju alati võtta midagi uut ja põnevat, mis on. Ja ma arvan, et seda võiks täiesti kasutada nii õppetöös kui ka siis oma tavaelus. Minu pärast kas või arvestades kevadet ja kõike, siis kas või kevadlinde sinna pildistada. Nii just nimelt, jah, Liina-Liis, et ma arvan, et siin saaks teha ka koolilehte. Et uuri natukene, vaata, võta näiteks koolileht, mis sul on, pane tee üks proov ära, jaga kellegagi ja vaata, kuidas töötab. Ma arvan, et täiesti suurepärane. No nii, tundub, et paljud said juba jälle toreda vahendi võrra rikkamaks, mida siis katsetada, aga vaatame, mis meil veel on. Järgmine. Nüüd, ma ei tea, kas Today's Meet on teile tuttav. Kas te olete sellega enne kokku puutunud või ei ole? Võite jälle chati kirjutada, olete kasutanud või ei ole? Ei ole, nii, selge. No siis ma sain teile veel ühe, ma arvan, ühe lemmik vahendi. Aimi muidugi on kuulnud. Aga tegemist on siis sellise vahendiga, mis võimaldab luua väga kiirelt ja lihtsalt vestlusruume. Ja võt minul nüüd põhimõtteliselt ju täna ei ole vaja seda luua, sest et teil on ju vestlus see chati aken olemas. Aga koolis või kusagil konverentsil on see väga kasulik ja väga vajalik. Ja siin üleval on nüüd juhend, aga ma tegin ka ühe vestlusruumi teile tänaseks ära, et te saaksite proovida, kuidas see on. Ta töötab ka väga ilusti nutivahenditel. Nii, panen teile linki ka siia chatti. Ja kui te nüüd selle linki peale lähete, siis te kõigepealt peate sisestama oma nime, klõpsama join ja siis teil on võimalik hakata sisestama selliseid väga lühikesi sõnumeid. Pikalt siin kirjutada ei saa. Et no, et mina ka kõigepealt kirjutan uuesti, ma juba eile katsetasin, panin oma korra sisse, aga ta ei jäta seda meelde. Nii kirjutan, et ma olen Ingrid join ja nüüd ma saan siia kirjutada. Ja näete, ma näen mitu märki, mul on veel järgi jäänud, et nüüd on 118. No nii näete, teised ka juba said öelda tere ja siis see vestus nagu kogu aeg siin kerib niimoodi ja nii ka kui teie siin katsetate ja vaatate, kuidas see asi toimib, siis kuidas seda siis õppetöös kasutada ja kuidas mina olen seda kasutanud. Üks variant on see, et võtame sellise tavapärase olukorra kusagil loengusaalis või siis klassiruumis, kus kas mõni õpilane või õpetaja esineb ja õpilased kuulavad. Nii. Ja sellisel juhul on see, et nendel nagu on suhteliselt rahulik olla. Nad saavad mõelda oma mõtteid, nad saavad tegeleda võib-olla kuskil oma nutitelefonis, jumal teab millega, aga kui anda neile ülesandeks, et näiteks see aeg, kui nad kuulavad, nad peavad kommenteerima. Nad peavad esitama näiteks küsimusi. Et meil oli ühel konverentsil töötas see sellisel viisil, et me andsime kõigile kuulajatele, andsime siis ka selle ruumi aadressi, näete, et see on väga lihtne, eks ole, ja siis nad pidid kõik oma küsimused, mis nad esitada tahtsid, siis nad esitasid sinna. Ja samal ajal, kui toimus esinemine, siis osa, kes siis saalis olid juba siis vastasid neile küsimustele. Et see on nagu üks variant, et kaasata siis aktiivselt inimesed suhtlema ilma igasuguse registreerimiseta, eks ole. Et no, et see oli nagu väga lihtne, et ega õpilased ka ei taha registreerida. Siis teine variant, nagu ma ütlesin, et igasuguste asjade kommenteerimisega.
Toon näite jälle, et gümnaasiumis oli selline tund õpetajal, kus õpilased olid teinud siis luuletustest filme. See oli ääretult selline, noh, ütleme ääretult põnev tund, siuru luuletajad, kõik Maria Under ja ma ei tea, seal oli veel ka noores Gustav Suits. Nad olid võtnud luuletuse ja siis filminud, noh, nii nagu nemad tunnevad, et noh, et kuunad, kes läks randa ja kes siis mida. Ja siis me panime õpilased ka kommenteerima neid, siis neid videoid. Ja ütlesime, et, no, et see on ka nagu üks osa hindest, et, no, et kuula ära ja kirjuta midagi. Ja see jälle nagu, noh, ütleme, et ta sunnib olema aktiivne. Et kui mina näiteks õpetajana pärast võtaksin nüüd selle chati ja vaataks üle ja ütleks, et kuidas see on võimalik, et sa ei ole mitte midagi öelnud, et, no, et terve selle aja jooksul, et ei midagi toetavad, et sul ei ole midagi meeldinud, sa ei ole midagi küsinud, et, no, et seda tuleb ka õpilastes harjutada. Et sa ei pea, et sa ei ole aktiivne ainult siis, kui sa ringi tormad ja kogu aeg hüüad ja karjud, vaid teinekord, kui sa ka niimoodi konstruktiivselt midagi ütled. Et nii, loen siin, et keegi on juba tahvlis ja seal töötab ka väga hästi, väga tore ja koolivaheaeg on ka kohe tulemas ja palav on ka, no nautige, jumal teab, millal jälle külmaks läheb. Nii et sellised on nüüd siis kaks võimalust. Nii Liina-Liis küsib, et kas see on, mis kevad konverentsil kasutasime. Just seal me seda kasutasime. Ja noh, seal õpilased vastasidki niimoodi. Ja võt siin nüüd veel siis sellel esilehel on näha, et tegelikult selle ruumi loomine on ääretult lihtne. Siin on küll, ma tegin juhendi, aga ma ei tea, kas selles juhendil on üldse mõte, et see on üks minut vist, peaaegu kaks minutit. Et, no, et ta on lihtsalt nii lühike, et, no, et põhimõtteliselt, et ma lähen aadressile todaysmeet.com, panen oma ruumile nime, noh, ma arvan, et kui ma nüüd panen katse, noh, lubaski teha, huvitav. Ja tähendab, võt siin, milles on nüüd asi, et ma saan ruumi teha ainult 9 tunniks, 8 tunniks, 8 tunniks, 9 päevaks, 9 nädalaks, 9 kuuks või 9 aastaks. See tähendab, et see ei ole mingi selline asi, mis mul jääb nüüd kusagile järele või et, no, et ma, see ongi nagu mingisuguseks sündmuseks, mingisuguseks olukorraks loodud. Noh, kas või siin suvi tuleb, teete sugulaste kokkutulekul selle 9 nädalaks selle ruumi ja siis lasete üksteisele siin tervituse ja kõike muud saata, nii et, no, et võib ka selleks. Nii. Nii palju siis sellest Today's Meet keskkonnast tekis teil siin küsimusi. Ma arvan, et see oli lihtne, selge. Mm-hmm. Ja kõik võib-olla juba katsetasid ja tegid oma ruumi ka. Nii, aga nüüd edasi panen ma järgmise slaidi ja kõigepealt nüüd lõpetan oma ekraani jagamise ära. Ja annan heal meelel sõna nüüd Eevile. Nii. No nii, nüüd peaks olema Eevi sinu mikrofon lahti. Proovi, kas sa saad rääkida. Tere, siis. Nii, oled kuulda küll, nii et mine rahulikult edasi, nüüd tulevad sinu slaidid juba. Väga kena. Proovid siis esimest. Et minu mõte oli selles tõnikäksis klassi. Ja alustame sellest, et lähme proovime, on siin kaks aadressi, proovime learning appsis mängida. Tõsi, need on geeniaksed, aga ma arvan, et ega midagi üle jõu kellelegi ei ole. Ja valisin need kaks mäng teile selle mõttega, et üks nendest on selline, mida tasub minu arvates
kasutada tõpselt, kui nad õppivad. Et siis nad saavad kuidas selle nimetuse peal klõpsate, saab sealt ka vaadata, mis selle rahvapärase nimetuse selline nomenklatuurne nimetus on. Sinna võib Jumala rahus ka näiteks valemi kirjutada, et tegelikult õpilane õppib sellega, kuidas ja kust saab vaadata, kui ei tea. Kas teete kaasa? Keegi kirjutab, kas teete kaasa? Ja kuna siin on vaja süstematiseerida, siis sõguses seis õpilasse ja süsna sõgane, mida ma kuskile panen. Samas see teine aadress, kus on tegelikult palju-palju rohkem, seal on 40 valemit või ainet vaja süstematiseerida. Seal on õpilasel minu arust tunduvalt lihtsam, sest ei ole midagi hullu. Nii palju ma võin öelda selleks vihjeks, et kõikides aineklassides on parajasti ühe palju on neli aine. Ja nagu ma ütlen, õpetajatele. Alati õpetaja peab proovima ja tegema ka valesti. Tead, milline see vale vastus õpilasele tuleb. Ja kui teie tindet saate praegu teha niimoodi, et mingisugust sisselogimist ei ole, et ma isegi ei kontrolli ülesi. Kui sisselogite, siis peaks mina nägema küll, et mis on seda kas te proovisite seda teist linki ka? On seda selles mõttes lihtsam teha, et sul on korraga üks asi analüüsida ja muide kui selle ära teed, siis kastikese või klõpsates tuleb see kast lahti, mis on need õigesti teinud, on rohe, mis on valest teinud, need on punased. Nii et isegi õpilane saab selle tagasi seda, mis ta õigesti tegi, mis ta valesti tegi. Ja sellel esimesel linkil on minu arvates ka see viga, et seal on nii palju neid ainekesi, kuigi igast klassist on ainult neli. Ja nad on suvalises kohas ja ma ei näegi, kuhu kohta see pannad. Et näiteks, kui me kas või kontrollida klassiski, et siis seda ma lihtsalt ei soovita. Nii. Ega see... No, see on ka kõik ilusel. Tega see ei olnudki keemia kontrollim, aga seda tahan küll öelda ja tähelepanu sellele juhtida, et Learning Gapsis on neid mängude tegemise variante ja võimalusi väga-väga palju. Kui see esimene linki, siis õpilase jaoks on see üsna-üsna segane, aga teine variant, kus need neli kastikest ilusti all on ja üks ainukene valem on mul vaja panna lapse jaoks ka palju lihtsam, palju selgem ja ta tõepoolest selle ikkagi õpib. Nii, ma arvan, et ma lähen nüüd edasi. Kui meil on olemas Learning App siis kasutaja, siis mina soovitan, et logige sellesse Learning Appsi sisse ja vaadake oma Learning Appsis. Kui ei ole, siis vaatame minu slaidide peal. Kuna mina olen eskorda siin, siis ma ei julgenud seda ekraani jagamist ette võtta. Aga
samaa ripakkese peal, kus on Sirvi äppe, sulle kun sa oled sisse loginud, kus sa saad luua äppe, siis siin paremal pool on minu klassi. Mul on siia mõned klassid ära tehtud, 8C ja 9C, ja siin on ilusti näha nii nende õpilaste ees kui perekonna nimed. Selle kasutaja, kui mina õpilasele kasutaja loon, kasutaja nime paneb programm automaatselt, aga väga kindla süsteemi järgi, 3 tähte eesnimest, 3 tähte perekonna nimest, aga numbrit paneb küll suvaliselt. Roolit loob ja siin taga poolt saab kõike, mis vaja on muuta ja mis väga hea on, mulle väga meeldib ja väga hästi lihtsalt kasutatav on siin printi välja ja ta printib teid nimet, paroolid, kasutaja nimed välja, lõikad lahti, annad lapsele ja tema saab seda kasutada. Siin vasakul pool saab uue õpilase juurde lisada. Nüüd klassile. Kui eelmises vaates õpilase kontod olid õpilased, siis mul sinna klassi on pandud, siis äppid klassile. Siia ma saan siit lisa äpp kaudu koguda sellele klassile vajalikud mängud, need tööd, mis ma olen teinud, mida ma tahan, et nemad läbi teevad. Ja kui nüüd laps oma nimega sisse logib, siis tema näeb täpselt seda sama äppide kogumikku, mis mina olen talle ette valmistanud. Kui mina ei taha, võtan ära, tema saab kõik teha, kui ei taha, ega ta pea tegema, jätab vahele. Ja mis õpetajana meeldib mulle, on see, et selle äppi nimetuse alguses on selline on inimese kujukene ja selle pealt lõpsates ma näen, tuleb kohe see alumine kastikene lahti, kes on selle äppi läpi teinud, kes on seda lahendanud ja kes on, kellel pole veel tehtud. Ja kui kõik õpilased, kes mul siin klassis on, siis siia tuleb selline roheline linnuke, siis ma tean, et kõik, kes mul selles klassis on, on selle äppi läbi teinud. Kui siin linnukest ei ole, kus, siis on mõnel vähemasti tegemata. Mina hetkel ei ole leidnud üles seda varianti või seda võimalust, et ma näen kui edukalt, kui hästi on sooritatud. Ma näen ainult seda, et kas on tehtud või ei ole tehtud. Ja täitsa võimalik, et see on võimalus. Nii et see klasside osa, ma saan nendele õpilastele kindla valiku pakkuda, mida nad peaksid tegema. Mitu korda? Ei. Ma näen ainult seda, et ta on läbi teinud. Kas mitu korda? Kusjuures see, kui ma koju annan teha, on isenesest ainult hea, kui ta mitu korda teeb. Aga laps näeb. Enamasti on see tagasiside nendel lõpsidel minusti peaaegu kõikidel olemas. Et kas siis öeldakse, et noh, näiteks 13-18 oli õige. Või nagu selle alumisel lingil oli, et ta saabki vaadata, mis on tal õigesti läinud, millised valesse. Jah, mina lihtsalt ei ole seda kasutanud. Laste loodi täpte. Ja keemia õpetajatele, et meil on see probleem olnud ikka valemite kirjutamisega. Ja teate, kõik need valemid ja ka matemaatikõpetajatel, mul on siin pandud kolmioonina, et need üleindeksid kõike saab kirjutada. See on nüüd ka selles koolielu juhendis kirjas, et kus meelde ei jää või siin üles ei kirjuta, et see subpiiter on alaindeks ja kirjapildid on siin
on siinä kirjas niimoodi siis see raud kolm oksiidi valel teatilis välja näeb ja sellisena ja tehtud. Ja ülaindeksi puhul siis selline teatik. Ja veel näitan, ma ise ei pannud sugugi mitte alguses tähele, kuidas üle ekraani suureks saab. Et kui see learning apps lahti võtta, siis siin on ime pisikene, siin on ta suurema kujuna. Ime pisikene, täpikene seal, sellega annab ilusti üle ekraani suureks teha. Ja kui kirjutada ülesandeid, mis teha, kuidas saab, mida on tegelikult õpilastel väga vaja. Kui me alustame nende äppide tegemist, siis üldjuhul me ja mõtleme nende küsimuste peale ja see, kuidas teha õpilasele soovitusi, selgitusi anda avaliselt, noost väga sageli jääb täitmata, et kui siin annetud, siis siia tegelikult tuleb väike nukkukene juurde ja siit saab õpilane lukta, mida teha, näiteks sedagi, et vaata sealt tõna alt klõpsa sõna peale ja siis tuleb sulle vihje, kas on oksiid või hüdroksiid, kas on valem või on nimetus. Et selliseid asju näeb õpilane selle nupul ja õpetajatele ma väga soovitan seda. See on minu poolt kõik. No nii, ja aitäh, Eevi. Ma arvan, et seda poolt nüüd ei ole vist Learning Appsil näinud, et mida Eevi näitas ja et kui on tõesti selline tohutult lahe vahend ja kui te vaatate, kui palju koolielus on juhendeid selle kohta, siis ma arvan, et seda ainult tahaks kasutada. Nii, aga vaata, Eevi, kui täpselt me olime, et kell saab kohe 9 ja täpselt nii kaua me pidimegi täna teiega olema. Suur tänu kõigile, loodame, et iga üks sai midagi toredat ja uut teada. Ja